Kubor nakaslem jong unongsan hima. Lap ni thungi ke iba pelong pi iba pin pak daga direct order haga Union Home Minister abide berka LP berka kasih. Pi kawai pi hadian ba naliang juga sarkar kelas setia bade bakini ki atli isu kawai ka ILP berkoi bade ka jeng kwa jeng ban perung ya ka tien kasih bagaro pa pi sidil ti ngilai kran ka por wat po kai wa assembly ru lepas ya ka official resolution halor ka tien kasih bagaro berkenjuru halor ka ILP om tang kata bang lepas ka resolution ru ngilai kenduru adalhi ngilai kenduru hasilong batu Amit Shah. Tadi hadu mentah long ba ngam yo akarono ka jubak ken. La kan ka tin kasi jugi ken perong ya po kisul ni patim. La ken extend em yak ni ka LP po ka tin jugi ro nyam tim. Ni ka sarkar tupai ba wat kisang malang ba per kisah hukum dom ke lo ni kisu. Dikum wen ki nong lam barem juga ki isu. Lo chum kya nam tak ki isu. Ngam la ban suskap kumtu tinggal so ba kadang kamram juga banleng ban dikena ba kesokaran dia kan ai kan jintip jeng sha jingi la kalon kamlom tikum tang la tho ya ga di ulitar jonga aka arpsan 3 Julai arpo war sha u Union Home Minister Amit Shah ban kerpat il bade rekam klono ya ki atli ki isu ka LP ban ka ting kasi garo ban purang apoka itidil tiadu mata dedo bangal la tho nampak dia kena no ka jing aktian lan dia kena no ka notification di ngarang up kita ka jing jubak ka jonga dak jing thok bang a berbateng teng ding isu keren de isu ya kendu umdu klem kemudian klem jing bodien ngisa akal mo mereka bang le pada ada jing thok mon la kalong long ro nginyo dak ka jing thok kram bagar or su kun bang le kram bagi pai ba pa sukar ku su kun bang le lo ki isu Pidon long haka sarkar. Di balik pim onglang kontrat ne ya sarkar balik buden. Pi ucil saru man mi kidu buden hi ya kam ya kendu berkemah ru ya betah dari kata kolong teh. Dari tu bai ba ka las ni tu ngila buden ngila keren ya buden ngila keren kaslong kolong ta mo di nga ber merba kering isu di balak londok sama nga. Dia tambah don sokar gamla mo skam itu gamla tempat supet. Tengah semua je dari kampung juga bangan air jengko. Kerana pakai ikan saya dia. Nada waru ini jengtip tak wasai. Nada waru ngingin tip. Tiada mata yang juga kan ngomong.